Битъына зоны ашы кӕрдӕг. Бӕгуыдӕр иууылдӕр ӕй зонынц. Мӕ йын кӕд йӕ хуыз ӕмӕ йӕ миниуджытӕ иу исчи не рхъуыды кӕна, уӕддӕр ӕй стӕй йӕ тӕфмӕ ӕнӕмӕнгдӕр базонджын. Битъына, кӕннод мята. Йӕ ном нӕм Грецийӕ ӕрхӕццӕ ис. Минтӕ уыдис хохы бордуаг, бауарзта мӕрдты бӕстӕйы зӕды, фӕлӕ йӕ ус Персефона дидинӕг фестын кодта. Уыцы уарзондзинад бирӕ фысджыты сразӕнгард кодта ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ уацмыстӕ фыссынмӕ. Абоны онг дӕр ма Грецийы стыр кад кӕнынц Битъынӕн. Йӕ сӕйраг хай нӕ чайӕн, нӕ цайӕн у битъына. Уымӕн ӕмӕ йӕ ад ын дӕтты битъына. Йӕ уымӕн битъынайӕн йӕ хъӕд у йӕ тӕф. Битъынатӕ сты цасхуызӕй фылдӕр. Зӕххы къорийыл хицӕн ӕмӕ хицӕн бынӕтты йыл ис фембӕлӕн. Ахуыргӕндтӕ куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ Мохмашы битъына зайы, уый нӕм Англисӕй ӕрӕфтыд. Ес, ес, ес. Сауджы бахордтон, маддӕр нырма англисагау не сдзырдтон. Фӕсайдтой та сахуыргондтӕ. Альбина, битъына ма хӕр, фӕлӕ чиныгмӕ ркӕс. У нас в республике встречаются в диком виде три мяты. Мята длиннолистная, мята водная и мята полевая. Наибольшими вкусовыми достоинствами отличается мята длиннолистная. Вот это. Она приближается в этом плане к мяте перечной, культурному растению. Ӕз ӕрмӕг куы сӕттӕ кодтон, уӕд бакастӕн Битъына, дам, Английӕ ӕрбассыдис нӕм, нӕ? Ну, перечную мяту называют английской мятой. А, уый тыххӕй. Да, холодная мята. Это культурное растение, оно пришло действительно из Европы. А наша местная природная мята, битина, она здесь всегда росла и, дай бог, и будет расти. Мята содержит довольно большое количество различных биологически активных веществ, ну, в основном моноциклические терпены, каротин, гесперидин, стеролы. Но естественно, что основным веществом, которое интересует фармацию с точки зрения сырья, является ментол. Различные виды ментола, в том числе ментол рацемический, да, они это является довольно ценным сырьем для производства лекарственных препаратов. Ментол обладает спазмолитическим действием, ментол используется в качестве компонента для производства препаратов для лечения сердечно-сосудистых заболеваний. Точно так же ментол применяется в качестве охлаждающего агента при производстве различных мазей, суппозиторий, да, то есть для чего? Для профилактики лечения варикозного расширения вен. Битъынайы кой кӕнын ӕнӕ миниуджытӕй нӕй. Куырттаты комы нӕлгоймӕгты алайнаг моладзандоны битъына кӕнынц шайыл. Ӕмӕ нын Серги куыд загъта, афтӕмӕй уыцы шайӕн суанг фӕсарӕнты дӕр стыр аргъ кӕнынц. Серги хорз зоны, цы стыр пайда хӕссы битъына ӕнӕниздзинадӕн. Мӕ мады мад, мӕ мады фыд, уыдон ӕппынӕдзухдӕр битъына ӕмбырд кодтой ӕмӕ дзы чай кодтой. Ӕмӕ там битъына тынг хорз у ахсӕнӕн, нервытӕн, нервытӕн сайынгӕнӕн, зӕрдӕйӕн. Тынг хорз у фынӕй хосӕн. Сӕйрагдӕр та хорз тӕф кӕны, нӕ? Йӕ сӕйраг хъӕд йӕ тӕф. Чайӕн йӕ ад дӕтты битъына. Она действует как успокаивающая, болеутоляющая, благоприятно воздействует на желудочно-кишечный тракт. Рекомендуются даже мятные ванны. Применяется в парфюмерии, в кондитерской промышленности, ну и в производстве ликеров. А как же без этого? Мяты встречаются по всей территории республики, и на равнине, и в горах. Тяготеют они вот к таким же, к влажным местообитаниям. А, ну, В сухом месте, конечно, мяту не встретишь. А вот так, на берегах рек, ручьев, на опушках лесов, это, пожалуйста, везде и повсюду. Это их место обитания. Стыр йед ма скӕн, баст ма скӕн, ахӕм. Стыр нӕ, гыццыл дӕр нӕ. Сбӕттӕй ӕмӕ йӕ сауынц, дымгӕ кӕм ис, ахӕм ран. Мӕ иу ӕртӕ къримӕ, ӕвӕццӕгӕн, дзӕбӕх вӕййы. Дзӕбӕх ныххус вӕййы. Мӕ йӕ цӕттӕ у, цӕмӕн ӕй куыройы ауадз, ӕмӕ дзы цайӕн йед, цӕмӕй дзӕбӕх рауа, ссад, зӕгъгӕ, ахӕм хабар. Сойӕ уӕлдай ма бирӕ хӕринӕгтыл ӕфтауынч битъына, ӕмӕ джы мӕнӕн ӕнӕ саразгӕ нӕй. Битъына ис бирӕ хӕринӕгтӕ аразӕн. Фӕлӕ хӕринӕгты кой куы скӕнӕм битъынаимӕ, уӕд фыццаджыдӕр кой кӕнын хъӕуы чайты тыххӕй, стӕй коктейльтӕ кӕй хонынц. Фӕлӕ фыццаджыдӕр уал бафӕлвардзынӕн мӕнӕ сӕрды тӕвд бон цы исбонозӕн, уый саразын. Бахъӕудзӕн нӕ иу лимон, афтӕ лыстӕгӕй акарстам. Мӕнӕ ардӕм. Ныккодтам ыл сӕкӕр. Дзӕбӕх зӕвгар уый тыххӕй ма лимон фаг уӕддӕр. Афтӕ, видно. Тлерлыктӕ кӕнӕм. Цӕмӕй йын чундӕрӕй радта йӕ ад. Фӕлмӕн кӕнӕй хъӕуы, цӕмӕй битъно дӕр йӕ ад радта, стӕй лимон дӕр гыццыл йӕхи раргом кӕна. Ме ркодтам. Тынг. Лӕппутӕ хъуамӕ фенат. Их там койтар бӕргӕ хорз уайд, фӕлӕ. Иннӕ хӕринаг та нын уыдзӕнис хъӕрхуып. Хъӕрхуыпп та тынг нӕ уарзын, фӕлӕ ахӕм цымыдисаг хӕринаг ӕнӕфенгӕ нӕй. Йӕ саразынмӕ мӕ бахъуыдис ӕрмӕстдӕр тымбыл хъӕдур, ӕхсыры сӕртӕ ӕмӕ битъына, стӕй сӕгъ. Йӕ азмӕнтӕм ӕмӕ йӕ гыццыл бауазӕм, цӕмӕй гыццыл йӕхи рымбора. Стӕй ма битъынаимӕ скӕнджыстӕм салат. Салат та кӕнджыстӕм къабускайӕ. Мӕ уд ныллӕууыдис, къабуска бирӕты зӕрдӕмӕ бынтондӕр нӕ цӕуы, фӕлӕ мӕ ныфс уыдис битъынайӕ, уый алчидӕр уарзы. Диссаг мӕм кӕсы, науи джитъри ӕмӕ битъына кӕрӕдзимӕ куыд рафидыдтой, уый иу диссаг у. Хорз у. Мӕ зӕрдӕмӕ сау. Тӕккӕ мӕ иу гыццыл сывзыр кӕнджынӕн. Мӕ та съемочный группа сотрудник кӕнджын. Ныртӕккӕ мӕ куы ралгъита, уӕд ӕй иууылдӕр фехъусдзыстут. Мӕ зонут, уӕ иу Къоста. Стауал хъӕрхуыпп фенон. Сӕхыл нӕ фӕкӕнын. тӕккӕ хорзыл у. Ӕгъгъӕл дӕр нӕ уыдтӕн, ахӕм диссаджы хӕринӕгтӕ кӕй саразӕм. Сӕстфӕныкъуылдмӕ, зӕгъӕм, афтӕ, битноимӕ. Ма мохоло хӕрӕм. Сымах тола хъуыды кӕнут. Битно ма тынг фидауы алыхуызон адджинӕгтыл, шайтӕ ӕмӕ коктейльтыл, стуры жизайыл ӕмӕ ма бирӕ цӕуылдӕрты. Ӕз раздӕр дӕр битъына тынг уарзтон, фӕлӕ абонӕй фӕстӕмӕ бынтон мӕ зӕрдӕйы ныххауд. Ӕнӕахӕсгӕ мын нӕй. Сымахмӕ дӕр ахӕм хъуыды куы ссӕуа, уӕд табуафси, фӕлӕ бынзарыл ма тонут, уӕд цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ та ногӕй ссӕуджын ацы диссаджы кӕрдӕг.